Cricket Oval nk'oku naanakugambiire, Cricket Oval ekishaayi ekiri omuri Kampala nikihitanisa abantu emitwaro ebiri. So Cricket Oval n'ekishaayi nainga shi n'omwanya ogu omweshongozi arikutegyekamu eshow akahurira nawe abumwe okahurira nawe yaatiina. So emitwaro ebiri egyo nituza kubanza tureebe abantu abaragikiza. Omuntu w'okubanza nk'oku naanakugambiire omu mwaka ogw'enkumi ibiri ikumi n'ena, Yes, aha biro 28 by'Okwakashatu, omweshongozi orikumanywa nka Chameleone akakora eki twabaire nitweta ngu ni Tubonge, Tubonge Concert, niwe yaabandize kwijuza Rugogo omu byafaayo. This was obu n'obwire obu Chameleone ninga shi nibwo yaiziire kubaho proved kumanya ngu niwe ahu byaizire kutandikira kugira ngu niwe superstar ninga shi tiwe superstar. Yes, kija kutandikira aho because back back then tihaine muyimbi owaabaire yariijwize Rugogo. Kaba abahimba abayimbi ababaire nibaruga aheeru ninga shi ababaire nibaruga aheeru y'eihanga. Then twija twareebaho over the recently twareebaho Fire Baby Live in Concert egyo eka eri eya Winnie Nwagi egyo ekabaho 2022 hanu haihi ijo aha. Remember this was when aza niho yaabaire hariho Swangz Avenue niho yaabaire emazire kukorera Azawi Kamazire kukora Azawi concert so nawe akaba nabanja concert so regardless oijuke Winnie Nwagi we nentwaza ye akutwarizamu ba fans byaba ekyokubateera nabateera so abantu bakaba nibagidoubtinga but eka registeringa a heavy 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 success egyo ekaba eri fire baby live in concert nayo ekaba rugogo so abantu nkaabo wareeba for example wareeba Winnie Nwagi okareba capacity yeye okareba fan base yeye Twine nka Jose Chameleone then hati nitubaasa niho tukwizira aha kibuuzo Ray G naaza naaza kuhitsya naaza kukiteera to which capacity then twija twareebaho Ebutaleja Born of course Gravity Omutuju aho aho omu 2018 yes Embuzi Zakutudde concert egyo of course ekaba eriho Balaam niwe yaabaire ariho bakaija nabo baabaasa kuba nibashutamisa abantu ahu baabaasa kuba nibaingana 3000 remember twakugira ngu neezaho 20,000 ekyo nikimanyisa ngu n'abantu bakarenga baarenga obwingi bw'omwanya so Abo nibo bantu bamwe, nibo bantu bakye ninga shi ababaasize kuba nibaijuza Rugogo Cricket Oval nk'ekishaayi nk'oku naakigamba ngu kiri kihango. Then tukaija twareebaho Bobi Wine of course kwonka but this one abaingi nibagira ngu Bobi Wine maybe ngu akaba eka eri charity concert abantu bakaba nibataahiramu busha but still noobaasa kweta omugyenyi nabwo still abure kwija owaawe n'obu waakuba otamuhaire na kikumi. Yeah but so egyo akaba agyetsire Akarimu Charity Concert yes. Egyo ekabaho ebiro munaana by'okwa 11, 2013. So ahabw'enki abantu bagira ngu this was not considered? N'ahabw'okugira ngu Bobi Wine back then ekintu kikaba kiri ekya charity kutaha kukora obusha so bakaba niba expectinga kwijura but still he deserves his credit because still naiwe nobaasa kuzayo, waazayo okabeeta okabategeka ninga shi baingi abarikubaasa kukikora free of charge nabwo still kyangire. Then nituza kureebaho concert eya the gospel artist ou barikweta Levixone Lucas ei yaakozire omu mwaka gwa 2018 nayo yaakurira omu kishaayi kimwe ekya Rugogo, egyo nibagyeta the Turn the Replay Concert yeah ogu niwe yaabaasize kuba the only the only standing gospel artist owabaasize kuba naarugayo akakora such such a big big show kandi akabaasa kuba naasya numbers z'okwijuza omwanya nka Rugogo. Then nituza kureeba aha mweshongozi Mulindwa Pius ninga shi ou abaingi bakumanya nka Pallaso. So Pallaso wakaija ekyenda ekya recently obu aija kuba nakurubana na Alien Skin so abantu bakaba nibebuuza Pallaso naza kuteera Goga Juice but to our surprise yes Pallaso akabasa kuba nakiteera Pallaso aija kubasa kuba nafunayo abantu be bahikire ababaire nibarenga omu 32,000. Then twija twareebaho The King Herself, Cinderella Sanyu, nawe Boom Party Concert eyaabaire ebiro 7 by'Okwakashatu omwaka 2020 nawe akabaasa kuba naijuza Lugogo Cricket Oval. Then of course The Ladies Man, David Lutalo, nawe Nalongo Concert egyo nayo ebaase kuba neebaho over the recent over the recent months ninga shi weeks, yes egyo ekabaho nayo Lugogo so akabaasa kuba na registeringa abantu ababaase kuba nibaingana kwingana omu 40,000 plus. Then Siri Rwejura concert egyo eka eri ya Spice Diana of course, egyo nayo ekabaho omwaka oguhweire nawe akaza Rugogo. So iwe omu bantu boona abu twagamba ninga shi abu wahurira ninga shi omwe awakubaasa kuba yatujoininga hati, ni maani ki agokureeba agari ahari Ray G kugira ngu aine capacity y'okuteera Rugogo akagiza? Oihireho ekyo kugira ngu Ray G, Ray G I think he is trying to prove to us ngu takiri regional artist yeah coz wa consideringa Rugogo Cricket Oval N'obu wakuba oine capacity, nimanya ngu abaine capacity ni baingi but okuteeka omuri Lugogo Cricket Oval ninga shi okuteeka such a show haza ori nka omweshongozi ou batwire nibareeba nka regional artist to the extent ngu hati n'abandi bariyo niba optinga to pull out that is B2C. B2C batandikire kugira ngu ekintu maybe bakivugemu but that's not yet confirmed okurugiirira aha mahurire because tibakakiteire aha social media zaabo, tihaine owabaasize kuba nakigambaho so nikimanyisa ngu ago amahurire otakagatwara not until bo ku baraba providinge proof kugira ngu bo they are pulling out. Then ekindi capacity Ray-G aine nikiza kurugiirira impact y'abanyambarira ninga shi impact ya westerners abakutuura omuri Kampala. Nimanya ngu aho niho wakubirivingira munonga because nimanya Western eine crazy numbers okwo okwo omuri Kampala ninga shi omu Central Uganda kandi hati bo nibagira ngu this is the time we need to prove to people nikwo bariho nibakitwaramu basyo. Beitu kandi ijuka ijuka kugira ngu kumanya ngu Ray G ninga shi Muhirwe Reagan emyaka eyi yamara omu industry ninga shi obwire obu yamara omu industry of course aine capacity yokugira ngu aine aine eki turikweta social capital ninga shi abantu abu yakubaasa kuba natandikiraho. Of course Ray G waaba nomureeba na Ray G toka expectinga kugira ngu naaza kutegeka show abure abantu abagura tables that is one because Ray G has that capacity abantu kurugirira abantu abakumanya ninga shi shows ezi yarategekire of course nabaasa kutandikira ahari abo then twine ekyokugira ngu Nobert Events Ray G obu ateteiremu akasente kugira ngu koona ngu akatiiremu because ekivuru kiri omu mikono ya Nobert Events big on yourself Nobert Events nawe hariho push ei arikuteekaho we nka events organizer kureeba ngu wasya those numbers so Ekya Ray G okufuna okufuna that fill up ninga shi that turn up y'abeshongozi ya ya fans abaraije kumure abaraije kuhagira show yeye, ekya Ray G kyo it doesn't matter kugira ngu owarazeyo noha ninga atarazeyo noha, already nimanya nti haine abantu abu akukauntingiraho obu akumanya ati nyowe nka Ray G I have built a fan base ninga shi nyowe nka Ray G I have a social capital. Rage nka tiimu of course na wareeba n'abantu abu abarabire nabo twareebera aha support y'abandi beshongozi ninga shi the same people abari omu field emwe nabo nabaasa kuba nindeeba nindeeba eriizooba Valley Music of course twena nitumanya ngu ogu n'omuntu ou twine nakurubana na na Rage Valley Music yarugayo naaranga ngu he's in so much support with the guy yeah nareeba abeshongozi baingi of course kuruga omu Western Uganda nareeba Kachina Big Atsoni yourself mwebare kuteekaho that mwebare kuteekaho that Mwebare kuteekaho ogwo omutima gw'okumanya ngu naitwe twine omuntu ou twine kubaasa kuba nituhagira. So babaasa kuba nibamuteekaho that impact, of course nayo neeza neeza kugira eki yaagaita aha show yeye. Then ekindi besides ekya ekya music ninga shi ekya eky'okugira ngu abu westerners in the abari omu abari omuri Kampala, nituza kureeba aha capacity ya show yo yonka yonka show na n'ebiro ebi eyiziiremu. Then with the expected number of people to turn up ninga shi the expected group of people abarabase kuba niba turning up. Ezi shows zoona ezi twagamba that is the biggest worry ahu eri, shows zoona ezi twagamba abantu abataire orugogo bakagiijuza, shows zibaire zitwire zirimu Balaam, haatari Balaam harimu Kent Events, harimu Fenon, those are the biggest names ninga shi abo nibo ba biggest events organizers ababaire abatwire abututwire twine ninga shi abutwire nitureeba aha scene so you don't expect less from them. Then hati nituza kureeba Ray G wagitegekire na Nobert Events. Nobert Events, remember Nobert Events, this is a, this guy is from Kanungu by the way I think. So Nobert Events niwe atairemu show y'esente. But then Nobert Events takakoraga show omuri Rugogo kureba ngu yasya that big number of people ninga shi takakutegeka show tihaine show yoona ei yarategekire omuri Rugogo. So it's a worry ninga shi nebaasa kuba niyo yaaba a big start to him ninga shi kugira ngu Nabaasa kuba nibwo yatupuruvinga amaani ge of course but wokureeba ngu nimanya eki akauntingiireho munonga n'okusingayo, akauntingiire aha kya the people ninga shi influence eyabaireho over the recent years obu Ray G over the recent time ninga shi obu Ray G obu abaire nakuruba n'omuguha of course abaana aha TikTok abaire nareeba that impact namanya ngu akasente ke yakateekamu still there is an expected people abara turning up because of that specific ninga shi abaraije ahabwa that That one love ninga shi ahabw'egyo impact ei kyateireho. Beitu nitwongyera kwebaza nti weena ariho nibajoininga Amira we are seeing you nitukureeba Amos Boom MC big up on yourself yes ogwo nawe yabaasa kuba narugayo yategekaho show yategeka show yagira show ninga Amos Boom MC noza kuba notugambira aho omumaisho oku kyarabe kiri it's a charity concert of course yatugira ngu naza kuba nayamba aba street kids and which is good by the way this which is good eki n'ekintu eki tutakureeba omu industry. Then of course nk'oku mwine okwijuka there is of course hariho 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 amahurire marungi agu tubaine abantu ba Mwiza of course yes batari nka ya Ronald ninga shi CEO Nkore Media he is coming nandi entebe ya LC LC3 ari omuri LC3 for Mwiza sub county of course omuri Rwampara district so you people mubaase kuba nimuhagira tureebe ahu yes Amos yatugira ngu it's a charity outreach yes Thanks for that initiative kureeba ngu kandi nobaasa kuteekateeka about something like that. Then nituza kubakiira omu maisho, nituza kubakiira omu maisho abariyo niba requestinga, nituza kubakiira omu maisho noheerezayo endowooza yaawe. So then of course nk'oku naaningambira egi show it's not it's not just a mere show. Timwe egi show kurugiirira oku nkugireeba teraabe show y'omweshongozi omwe, neeza kuba eri show y'abeshongozi baingi, neeza kuba eri show y'abantu baingi. Hariho na n'abantu ab'okumanya abaraaza omu show ya Ray G just because nanda ku provinga a point yeah so egyo yoona ni impact erikubaasa kugaita ahari show because show waaba nogitegeka there are a lot of things ebikwiija along eh hariho ebikwiija along because hariho okugira ngu hariho okutegeka show just kwihamu esente then hariho okutegeka show kugira ngu otekeho impact so I think that's what Ray G is looking more at and considering his story kandi na n'oku abaasize kuba naheerezayo oku abaasize kuba nateekaho impact aha western Ugandan music yes So this can be this can be a plus to what he has been doing as well. So niiwe nobaasa kutugambira eky'okuteekateeka, nobaasa kutugambira eky'okuteekateeka aha show eya Ray G erikuza kuba eri omuri Rugogo concert. Yes, hand in your requests, ninza kuba nimpikinga one person at a time, otuheereze endowooza yaawe. Yes. This is a platform eki nituza kuguma nitukikora buri izooba buri shaaha ibiri buri shaaha ibiri kuhitsya shaaha ina nituza kuba turi aha of course tukureeba omu nshonga zimwe zitari zimwe na zimwe eziri omu industry yaitu nka western Uganda because of course egi niyo industry yaitu kandi n'okukora ekintu eki tukumanya of course so hand in your request ninga shi buri muntu weena orikwenda waaba oine eky'okuteekateeka ninga shi kuheereza opinion of course we won't dictate waaba oine opinion yaawe yes baasa kuba nogiforwardinga then Tureebe oku kyatambura omu maisho. Itwe nitubareeba thanks so much Amos Boom MC thanks so much Amira I see four people in the house yes live eriko abantu abiri na mushanju it's a good thing it's a good thing yeah it's a good thing so then of course amahurire go twine mingi over the recent years by the way nitwenda kushasha na na the showbiz fraternity omu western Uganda yes Of course ahabw'okuruzinga a socialite this abantu baingi babaire batwire nibebuuza nka ogu omwishiki orikutrendinga she was called Sheeba by the way she's a socialite she has been a socialite n'amahurire mabi but I think that's what God to chose to do then tukareebaho still tukareebaho still twareebaho ekya comedian yes MC Kachina MC Kachina nawe akabaasa kuba nabwo nabaza omwana we aho Eeh nago namahurire mabi but remember ahenyimaho Kachina abaire namahurire marungi he is now the the ambassador the brand ambassador of Victoria University that's very big news ezo hariho enshonga za T-Paul ninga shi ninteekateeka nteekateeke nkoku nazigambire oine oku tutarazikyengire but enshonga egyo eya T-Paul T-Paul haba niharugayo claims omu ba fans ezokugira ngu T-Paul is not getting what he deserves to get ninga shi T-Paul takuhereza ekyakubaasa ekyashemereire kuba naha Well that is that is that is of course imwe nka fans imwe mwine opinion yaabo yanyu ninga shi itwe nka ba fans twine opinion yaitu yeah but to me I think T Paul T Paul n'omweshongozi murungi munonga of course T Paul wamureeba okaragya neyeyo okareeba ebi atwire kuba nakora so ninteekateeka ngu it's high time ninga shi management emwine eine okwongyeramu because T Paul t'omweshongozi wa buriijo T Paul aine vocals T Paul can perform T Paul in fact twaba nitureeba abeshongozi nk'aba twaba nitureeba Ray G arikubaasa kutegyeka show so ekibuuzo eky'amaani kiri aha Because we we also know kugira ngu T-Paul nawe nabaasa kugitegyeka so it's high time such I'm not saying they should compete but I'm saying bashemereire kutandika kwereka amaani gaabo because they are capable of doing this. So nitubengyera nokuba nokubamanyisa ngu this is Nkore Media TV turi n'aha YouTube turi aha Facebook you can follow us anywhere hoona ahu orikuba ori hoona 24/7 nituba nitukuheereza of course hatiya we are bringing the TV right right into your hands tokwetaaga kugira ngu obe oine subscription ninga shi waaba ori aho orikutambura waaba ori omu motoka yaawe orikutaaha Wherever you are nitugira ngu tekaho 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 Nkole Media TV then you keep updated tokwetaga antenna tokwetaga TV you just need your phone and data kugira ngu wabasa kuba nogumizamu orikutambura nitwe then still nana nana nanabahaireho a list y'abantu ababasa kuba nibijuza Rugogo kandi abo nibo nkuteekateeka ngu Ray G as per now Ray G is looking more at that Ray G is looking more at making history yes it's high time hati aho niho twine okumanyira ngu Ray G Eh ariyo na provinga amaani ge. Rage ariyo na provinga amaani ge. Thanks so much people abariyo nibaforowinga. Yes mwebare munonga nekintu kyamaani. So Rage Rage agyezaho ariyo nagyezaho ku provinga amaani ge. Yes omu western Uganda of course. Ekya western Uganda nkoku okitiire yakimara then of course tihaine eki atakozire Rage has sung, Rage ayeshongwire, Rage akozire everything that he needs to be crowned where to be where he is today but now it's high time now aprovingeho some people beyond it's high time atekeho impact yeye kurenga omuri Kampala it's high time agire eki yayombekaho ninga shi agire eki yayereka because it's hatiya abantu abantu batandikire kutiina western Ugandan music wareeba ngu B2C n'obwire obu okacomparinga n'obwire obu bamazire omu industry okareba ngu they are now looking at pulling out of the of such a big show. Egi ni show y'amaani of course nimanya ngu B2C tumazire obwire bwingi coz the last concert they had was back in 2018 so nikimanyisa ngu wareeba bari bari omu yes kurugirira amahurire nigagira ngu amahurire nigo gakugamba but bo tibakarya bakakyanamusinga but titukabahurire bakusoundinga as much as Ray G is doing so that is a credit to him of course then still na waconsideringa saga egi eyamazire kuba eya Ray G na Azawi okareeba the the direction to which he was taking noreeba ngu Ray G still aine capacity y'okubaasa kuba na nagira impact na ekiyateekaho nobu yakuba atagiijwize fine but aine eky'enjawulo eki akubaasa kuba nateekaho kugira ngu na maybe na n'abantu abari on the other end babaase kumanya ngu itwe nka Western Uganda twine influence ninga shi music yaitu nebaasa ku travellinga as far as their boundaries then still Ray G of course impact nk'oku nanagambire empango teraza kuruga aha side eye of course then haine na impact eraruge aha aha his like the people abari omu industry now of course nitu expectinga people like True 256 to be following this nitu expectinga abeshongozi bingi because ekimanya nti it's not a one man show it's ni show ya industry yoona nka western Uganda ni show yabahagizi boona they need to prove a point and I think so abantu babaire niba doubtinga whether Ray G can make it that is my opinion so Eh niiwe nobasa kuba oine opinion eyawe and that's why we are open to opinions eh so if you can wanoma ngu oine any opinion that you wish you could you could forward okuteekateeka kugira oti maybe oti nyowe kurugiirira oku nkureeba tinindeeba ngu Ray-G tarakibaasa ninga shi kurugiirira oku nkureeba ngu Ray-G nakukibaasa still opinion yaawe neeba ehikire ninga shi neeba ehikire omu ngyera ei erimu then still Ray-G ekya concert The aftermath of that concert niyo eratuhereza ekishushani ekiraba aha concert ya Ray G nikyo kiratuhereze results ninga shi eziri real but for now we are just anticipating otakaija kugira oti kwonka shi kandi oti ka watugambiire ngu ebintu ekintu nikwo kiraabe kiri oti kandi hatiiya oti kubyamazire oti kubyamazire byaba bita so waaba nomanya ngu Niiwe oine opinion eyaawe ninga shi wareeba in case things don't turn out this way just know we are just anticipating nitureeba oku biratambure we never know eh nabaasa kuzayo kikore nabaasa kuzayo kyange because that's how event no event nogi hostinga no no you just nogi organizinga eh otaku expectinga bingi ninga shi otakumanya ekirarugemu niki but according to the odds eh odds hati nizoreka ngu Ray G has that capacity because wareeba talkability okareeba relevance eyabaireho apparently okareeba ngu eh hariho relevance eriho noreeba ngu abantu bakiinemu bakiinemu omuhimbo ninga shi noreeba ngu abantu bakiinemu that zeal eh nibenda ku provinga point yes we are western Ugandans but we can still we can our music can penetrate through the borders our music can go as far as eh tikiri tikiri kyakugira ngu hati ngu turi western the the industry is not just regional Industry abantu bariyo nibareeba kugitekinga as far as far as going beyond where it is kwereka abantu kugira ngu twine capacity nitubaasa kugira nitubaasa kuteekaho impact nitubaasa kugira eki twateekaho eky'enjawulo ninga shi we are no longer regional artist twine eky'amaani eki twakubaasa kuba nitwongyera aha industry yaitu and that is ekyo ekyo nitubaasa kukiprovinga by only going there supporting the man ninga shi kwereka ngu We are in full support of what is going to happen. Of course nobu wakuba otagiireyo because show tikuri kuzayo kwenka. You can build nobaasa ku buildinga nobaasa ku buildinga nobaasa ku buildinga anything ninga shi nobaasa ku buildinga who you are buri nanka niyo yoona eyokuba noyetaaga nobaasa ku buildinga your participation eh nobaasa kugira oti nyowe kurugiirira nimbaasa kutazayo but I'm going to be posting the show yes every other day that's a support as well. Then hariho owa requestinga aha but nindeeba taku hariho otakugarukamu. Yeah eh ninkushaba waku requestinga please make sure ngu eh oyine ekyokwenda kugambaho. Waku requestinga kugamba nikimanyisa ngu you have something to say eh kandi otaka requestinga kandi nkakwakiira okagurukaho. Eh waaba nomanya ngu iwe oyine ekyokugamba aha show ya Ray G ninga shi noteekateeka nibiza kugyenda bita? Noteekateeka ngu industry noteekateeka ngu industry yaitu ahu eri na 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 Ray G amaani agu ayine noteekateeka ngu naaza kufeelinga ruguru? Noteekateeka ngu results niziza kuba ziiha? Twakwakiira Reagan, Reagan who? Twakwakira? Hello? Hello Regan, please speak up. I'm good, how are you? So, aha, so, so ya Ray G ninga shi ekivuro kya Ray G ekyakuza kutegeka omuri Kampala iwe nokigambaho ki ninga nokireeba nikiza nikitekinga which direction? Ninga no expectinga ki omu show ya Ray G eraabe eri omuri Rugomo? Sorry? Eh, Reagan okutiisa kwamurema. So ninkushaba please waku requestinga please waku requestinga makinga sure ngu oine waku requestinga makinga sure ngu oine ekyokuza kugira ki oine ekyokwenda kugamba otaka otaka requestinga kandi bakakuteekaho okagurukaho. Yeah twaba turiyo nitukigamba turiyo nitukigamba aha show ya Ray G of course egyo niyo topic ei turiho nobaasa kungambira what do you think ninga shi iwe noteekateeka nikiza kuba kita because nanye oku nkureeba ebintu noshanga iwe tikwo orikubireeba maybe ahari iwe nikibaasa kuba kiri different yeah so aho niho industry yaitu yahika ebyo bya Ray G ahu byahika kandi nituza kuguma nitu followinga steps zoona every step of the way ahu arahike nituza kuba tumwine nituza kuba nitureeba oku byagyenda then nituza kuba we are we are just starting this thing but aho omu maisho aho nituza kuba twineho guests abu turaabe twine on this on this TikTok live we are expecting a hell lot of people yes kugira ngu nabo bagume nibaija nibaheereza views zaabo because I don't want to dictate nikyo naagira nti naiwe nobu okuba ori okwo oine opinion yaawe still you can hand in your request obaase kugira eki wa eki wa contributinga towards this this topic show ya Ray G iwe noteekateeka nibiza kuba biri bita yeah so nanye nikugambira aho this thing we are going to be doing tiktok lives tu expectinga kuba twineho some some other big names in the industry ababaasa kuba nibaheerezayo opinions zaabo of course aha on some issues ninga shi Titwayenda kuhurira amahurire twagira reka tuzi breakinge before you confirm. Yes, twahurira eihurire nitwaguma nitureeta n'omweshongozi abaase kuba ninga shi any artist ninga shi any showbiz insider abaase kuba na breakinga tutari by'okuza kugira ngu tubanze twagamba aha kitutakumanya ninga shi ekitutaineho bwino. Yeah, that's how we are going to be doing it then of course twamara you are free to ask Waaba oine eki otakyenga ninga waaba oine eki orikwenda ku contributingaho, your opinion matters as long as etari against the tiktok rules ninga shi rules za social media. It's always better kugira ngu obumwe waaba wagiire kugamba please make sure kugira ngu tiwateekamu any abusive content because nitushaba ngu ekintu eki kigume nikitambura nk'oku kiri. Then of course omu bindi twineho The other day, the other day there is some hariho Mister Henry nakora Galaxy TV yes yakahostingaho Omega 256 and then ku yamuhostingire haine ebi yagambire but noshusha there is someone otarashemereirwe n'ebigambo ebyo and so soon is going to be joining us days from now nabaasa kuba natugambira akagira ngu kurugiirira oku akugamba nagira ngu Niwe oyiguriire Omega omuhanda omu industry so we don't know how true that is ebyo nebiriija aho omumaisho but nituza kuguma nituba updatinga in case we have twaba twine ekintu kyona ekikubaasa kuba ekirabaasa kuba nikiija on board nituza kuba nitubamanyisa. Beitu kandi ijuka ngu amaziina nigo The Sparks of course egyo ni Kore Media TV yes nobaasa kutushanga hanu omu town eya Mbarara hanu omu Taxi Park wayemera aha Taxi Park hariho ekizimbe eki ekya Hajji Rwagu Plaza turi aha floor ya kabiri nitu operatingira omu town yaitu eya Mbarara and that's how that's how we're doing it. Twineho YouTube channel yaitu nobasa kutu subscribe nobasa ku subscribinga on our YouTube yes eh otuhereze otuhereze your opinions ninga shi ya videos ezitukuteekayo eh obase kumanya ngu tubase kureba ngu n'eki twayongyeraho thanks so much Amos Boom MC eh webare munonga webare kubasa kuba no keeping up with us eh thanks there, there are a lot of guys abari aha nindeeba yes Savage yes Thank you so much mwebare kuba nimutubaasa kuba nimutuforowinga kandi invite your fellows every other day zaguma zahika eshaaha nk'ezi tuza kuba twineho issues nyingi z'okugambaho issues nk'ezi of course nka cricket nk'oku waaba nokimanya ninga shi nk'oku otakukimanya waaba nokimanya still it's fine nabwo noba wayongyeraho nanakugambiireho list y'abantu ababaasize kuba nibateera rugogo bakagiijuza Reggie naaza kubeegaitamu eky'okubanza kikashiga ekya Tubonge Jose Chameleone 2014 ekyakabiri Ekeri fire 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 baby live in concert egyo ekeri ya Winnie Nwagi recently then of course the the Butaleja born eh the Mbale making Gravity Omutujju akabasa kuba natera embuzi za kutudaho omu 2018 eh nabwo abasa kuba naijuza Rugogo then akarimu charity concert egyo ekeri ya Bobi Wine eh nabwo akabasa kuba natekaho eh akabasa kuba natekaho crazy numbers ezi yafiringire omu ogwo gukwiga then Levixone of course eh ogwo kayine otandire replay concert Then love fest egyo eherukireyo ya Pallaso of course nawe akabasa kuba nakora crazy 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 numbers then twareeba twareeba the king herself Cindy, Cindy nawe akaijuzaho orugogo then twareebaho David Rutaro the ladies man nawe akaijuzaho orugogo twareebaho Spice Diana nawe akaijuzaho orugogo then Chameleone we akagiijuzaho kabiri Tubonge then na Gwanga Mugye over the recent years yes akabaasa kuba nagiijuza emirundi ebiri so that's a record for him. But then even Fik Fameica of course, Fik Fameica akakora gye this King Kong live concert egyo egyo egyi live in the city egyo egyo ehingwireho it was also a successful show kuteera gogo y'abantu emitwaro eshe ne expectinga kuba harimu abantu 2000 okagiizana obumwe abantu bakarenga you people show tikintu ky'okuzaana show n'ekintu eky'okutegyeka because. Orikusinziira aha maani gawe. Rage is no longer regional. Rage ekintu kye yakipushingire level level eyahikaho. Nawe nayereeba that ariyo na provinga his might. So of course nitubashaba go out there mu supportinge of course the ekitutakakonfamingire nekya is B2C bariyo nibapuringa.